Phung kaham, very good morning. Tini hani Facebook live o ma phaikha. Facebook live o tini phaimani kaisa ni karon. Chini borok tabuk naising laijak je interlocutor tang chongjaya kho hinwi. Interlocutor chongjaknai chwng aswk osthirota tangdi ani khajani takhuk tai bukhuk song. Chwng bubagrano time rwdi. Bubagrano chwng time ma rwnai. Chwng nukha namle Tiprasani bisingo Tiprasa, je Tiprasano hamjakya nukha namle. Chwng o swkango Bidhan Sabha Odhibeshono chwng kok tisamani Roman script Kokborokno sabo stop khai ta swidi hinwi. Abono tini chini Down MS, tei chini respected MLA rok a dino saphuru khoroknwi kaisa MLA kaisa minister nukha namle thulai tonglaimani. Nai naidi. Tini chwng bubagrani sori tamo wng thangkha. Even norok uansuk di ani chehra tamo tongmani ang tini chehra bai wng thangkha dophani bagwi. Bubagrani chehra tamo wng thangkha uansuk di. Bubagrani bagwi uansuknai kwrwi borok. Chwng tini wait and watch. BJP government bo 5 bosor chai manya. Ang nongno, ang bar bar Facebook live o saka. They cannot complete more than 1 years. 5 bosor to bad di. O 1 bosor no borok sorkar chawi manya BJP. BJP ni obostha hamya. Boni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song chwng wait ma khainai. Chini bubagra chwngno jodi phalnai jat, chini bubagra jodi boni bektigoto bai uansukha hwnkhe chwngno alliance khainai tin char jono montri khai rwkhamo. Montri swnam rwkhamo tin char jona no, tin char jona minister wngma bai Tiprasani solution pha phaino ba. Norok history no kisa review khai nai di. Chwng TUJS jokhon chwngno Sixth Schedule ma rwnai hinwi sanphuru, ADC sanphuru, borokno bo chwng aphuru, borokno bo aphuru 1 theke 2 mas moto thwngkha. Congress sorkar, TUJS no Indira Gandhi. TUJS aphuru Tripura rajyo o hunger strike khaikha. Tripura rajyo aphuru mini danga ma khaikha. Tangwi ani solution, ani constitutional solution ang santhani sabo ani bagwi kebeng naiba. Kebo kebeng maya. Wansa toksa kebo kebeng maya. Chwng keboni jatni birudde tini keboni jatno kaphigani chwng tini sanya ble. 75 years o hano chini bubagrajwk Kanchan Prabha Devi o hano India merger agreement khaimani yagulo chwng tini 75 years chwng tini kai tongo. Tamgwi o nini a Bikash song hai Rampoto Jamatia song hai borok omai leader tongmani bagwi chwng tini 75 years chwng tini thwngjagwi tongo takhuk tei bukhuk song. Tini montri torjak oi Bikash Debbarma phaidi, Rampoto Jamatia phaidi. Norok khoroknwi phaikha se 32 ta paikha ble, bongni sorkar paikha ble BJP ni. Nini jokhon dophani nono bithi nangwi tongphuru, jodi nwng phaiya hwnkhe o dopha bahai khe mwthangjaknai ba. Hai phano chwng uananani kok kwrwi BJP 1 year sorkar chai manya, abo ang nono completely agibo sao, tabo sao, sorkar chai manya BJP 1 bosor. Tipra Mothano dabi rinaino BJP Tipra Motha bai sorkar ma chanai. Confirm, swinarok rehasi kok. Boni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song, wait and watch, chwng chini bubagrano se logi ma rwnai, somoi ma rwnai, chini takhuk tai bukhuk songno chwng logi ma rwnai, borokno chwng thangsani kok ma pinai. Chwng tangwi nogo aswk tongnai ba tini, chwng tini thangsani kok pirdi. Chwng je mansak chubadi, nangkha khe parao, parao jodi 100 jon family tongkha khe, per day o jodi chwng 200, per month o jodi 200 taka khe chwng jodi a jaga o khanglaikha hwnkhe 100 poribar o 20,000 rang phaio. Mane ekta poribar no chwng chubai mano. Chwng kono government no chwng wait khainani kok ya, government ni fund bai chwng chaya. Chwng tini Nagaland, Mizoram, Shillong, Meghalaya hai jaga rogo tangwi, Arunachal hai jaga o tangwi tini aro develop wngba aroni public rok sochetonota, alert. Borok aroni thangsa tongo. Thangsa bolte tamo chwng tini political party jesa phano khaidi, kintu bongni thani thangsa tongo. Party kotor ya bong thani, bong thani dopha se kotor. Tini Nagaland nwng Kohima thangwi naidi. Kohima o ang prai 7 years ang tongwi phaikha Kohima o. Kohima o tamo khai borok gram bisingo jara sema aorok tamo khai, borokni bisingo borok tamo khai, para chudri sikje gaobura hai. Abo hai khe para gaobura hai khawi nai para o bwswk family tong. Bo family chukya. Borok je kamai khaimani, aboni bising borok 300 theke 400 taka per month borok kaisa gaoburani thani borok joma rwo. Joma rwkhe to mone khaidi ah jaga o ek ekta para o 300 400 poribar tongo. 300 poribar jodi 500 taka khe joma rwkha khe bwswk ba prai 1.5 lakh taka phaio. A 1.5 lakh taka baino borok a para o je chukya no chubao. Hingke a 1.5 lakh taka one month o se phaio hingke bosor, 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 bosor bong a rang bwswk, rang bwswk increasing tongkhna. Wansugwi naidi chwng. Imagine ma khaio chwng abono kintu. Borok thani onek swrwngjaknai tongo. Chwng tini government ni ukulok tangwi chwng nangwi tongnai ba. Government ni pisone tang chwng khaisiknai ba. Chwng government ni pisone chwng kunu manani kwrwi. Kwbangma chini chwrairok, tini intellectual chwrairok, tini higher educated chwrairok, tini chakri manya no kalai tongo. Chwng bwkhao dukhu nangwi. Chakri rimaya bro. Sorkar chakri riya. ADC o chakri rwnai rang kwrwi, ADC o rang rohorya borok. Chwng bai khe chakri recruitment khainai. Chwng society no twrwk twrwk, chini society no chwng twrwk twrwk bwskango agukma tlang sinai. Society sara kunu samung choliya hai se kok. Tini bubagra sai tong le, oro bubagra miya saka ble, ang jodi post ni bagwi, MP chana bagwi, minister chana bagwi hingkha khe, ang bo ah jaga miya phirogwi haino bo tini Guwahati thang nangal kho bubagra. Chwngno phalwi chana jat hwnkhe. Boni bagwi bubagrani uporo faith tongdi, Tipra Mothani je leaders tongni uporo norok jotono loyal, norok believe khaidi, Tipra Motha kuni den dopha no chwng phalwi chaglak. Abo kintu kubui. Nangkha khe chwng sonas grohon khainai, chwng rajnitik sonas grohon khainai, kintu chwng dophano phalya. Boni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song bubagra je samani last fight, o last fight ni choba kintu bwskangni salo chini Tiprasani mwthangjaknani pohor phai tongo. Chwng kisa ma naisinai, wait and watch, dorjo nadi. O swkango bising hai bororok, jephuru dophani nangmani somoyo nwng tamo phunuk naiba, bising debra nwng tamo phunuk naiba? Bo ano sao, Buddhoni kono samung kwrwi, bo rang thumui chanani. Buddhoni, bo jaga rang thumui chakha ba, na bisingo rang thumui chakha Buddho? Bon thani ang hamya sana bo songya. Bisingni kwbangma history jodi bo je jaga boni para, bo je jaga school khaio, a school area ni borok no salsa press meet khai sao no bisingni beparo. Aphuru bising tongna jaga tongla. Ang aswk salai hai se khulugwi. Kwbangma history tongo boni. Boni bagwi o mai somoyo nangkhe nwng Tipra Motha khaikhe nwng aswk tongdi ta. Tamni bagwi nwng ah jaga nwng aswk borokno nwng phunukha ba Tipra Motha yakarwi. Nwng khe Tipra Mothani president da bo. Nangkhe Tipra Mothani abo da bo, chairman da bo. Nwng thangma bai Tipra Motha kunu kisu wngnai. Kintu ang comments khaina muchungliya, bono omo twi ang kunu comments khaina muchungliya. Kintu bo hai borokno sara Tripura rajyoni borok jotono sinio. Boni bagwi chini maksad hwnkhe Greater Tipraland tai constitutional solution, khajani takhuk tai bukhuk song, chwng thangsa khe tongdi, bubagrano faith khaidi, bubagrano upor biswas khaidi, naising tongdi, within short time no interlocutor chongjaknai, abo confirm, tai Tiprasani je thinangni mwthangjaknani chini bubagrani bisingtwi abo phainai, abo ek totally confirm hai se. Ar tei kaisa kok ang sao, chini ukulogo onek borok tongo, chini ukulogo dopha tongo, dophano hamjaknai tongo, dophani bagwi samung khainairok, choba khainairokbo jotoni chini ukulogo tongo. Chwng ta uanadi, chwng mwthangjaknani lamao thangwi tongkha Tiprasarok, tai prithibio Tiprasarok tai kebo swkamai manliya, Tiprasarok bwskang mwthangjaknani lama thangwi tongo. Boni bagwi chini interlocutor, hai khe chini bubagrano wait khaidi, nai tongdi. Aswk Facebook rogo ta khaidi, interlocutor ang naising tongo, hai naising tongo, interlocutor biyang, abo hai rok ta salaidi. Wait and watch, chini bubagra samung khai tongo. Kwbangma chini bubagra tini kwbangma boni pocket ni puisa bai, boni porishrom bai, boni image bai tini kwbangma MDC, EM, MLA wngkha namle. Onek kisu khaimano bubagra. Wait and watch, chwng nailainai, chwng suru logi simi rwnani se ble. Bubagra sono rang puisa thwi sanya namle, logi simi rwnani se. Aswk nang sainani kokrok mwthak.